grammatica latina in dialogum redacta sententia hypothetica pars quinta in accusativo cum infinitivo magister quo modo calliste, si sententia conditionalis et realis pendet ex verbo quod cum accusativo et infinitivo coniungitur callistus a ah, In locum coniuntivi imperfecti activi, substituitur infinitivus futuri activi urus quesse, vel well, si verbum supino caret, futurum esse ut con coniuntivo imperfecti activi, optima prosa excludit fore. In locum plusquam perfecti coniuntivi activi, urum fuisse, vel well, si verbum supino caret, futurum fuisse ut cum conjunctivo imperfecti. Verbi gratia. Primum. Pater meu si viuret, hoc consilium certe approbaret. Fit. Persuasum abio patrem si viuret, hoc consilium approbatur mes. Secundum. Illum hominem tueres si malitiam eius cognoscere Fit. Scio futurum esse, ut illo hominem metuereis, si ma litiam eius cognoscereis. Tertium. Si ad genam me inuitaases, pro mitre certe non recusasem. Fit. Affirmo tibi, me pro mitre non recusaturum fuisse, si ad genam me inuitaases. Quartum. Tremuisse, si minas eus audiuisse fit persuasum ab eo futurum fuisse ut remeres si mina se us magister de calle cotuarba quo supino careant callistus <gasps> discere, studere, poscere, metuere, tremere, timere, silere, urgere, vigere, lugere, horrere, eminere, latere, florere, coniuere, turgere, olere, splendere, patere, pauere, lucere, stridere, poinitere, egere, fulgere, languere, feruere. Magister. Mm. Perge a explicare sententiam passivam. Callistus in locum conjunctivi imperfecti et plus quam perfecti passivi substituitur futurum esse futurum fuisse ut cum conjunctivo imperfecti passivi verbi gratia primum oppidum tribus diebus caperetur nisi muri tam firmi essent fit puto futurum esse ut oppidum caperetur nisi muri tam firmi essent secundum Oppidum tribus diebus captum esset, nisi muri itam firmi fuissent. Fit. Puto futurum fuisse, ut oppidum caperetur, nisi muri itam firmi fuissent. Magister. Quid si pro puto dicis putabam, putavi, putauram? Callistus. Ut ante diximus, conditio irrealis semper eadem manet, lege consecutionis temporum soluta ac libera, verbi gratia Caesar Titurius clamabat e burones si Caesar adesset non tanta cum con contemptione nostri ad castra aventuro ses Cicero Non censes me tantos labores diurnos nocturnos quae domi militiaeque quae suscepturum fuisse si isdem finibus gloria mea cuibus vitam essem terminaturus Caesar. Nisi eo ipso tempore quida nunti de Caesaris Victoria essent allati ex isti mabam plerique futurum fuisse uti sana amitteretur. Cicero. Ex audita vox est futurum esse nisi provisum esset ut Roma caperetur. Fortissime affirmare possum, si pater mortuus esset, futurum fuisse ut ameis certior fire. Magister, subic hanc sententiam verbo non ignoro, si velle rem justo iure reposcere posse. Callistus, <coughs> non ignoro me, si velle rem justo iure reposcere posse. Posse fit posse, potui potuisse faciendum fuit, faciendum fuisse. Verbi gratia. Cicero. Ego arbitra bar posse id populo nostro probari, si te ad ius respondendum dedisseis. Idem. Equidem existimo, si genus forense dicendi tractar voluisset, grauissime et copiosissime potuisse dicere. Liquid illum puniendum fuisse, sinu eniri potuisset.